Ah se mi vuole Vamo triste loco Ah se è lì Erià quando tu va Però tu non eras più intelligente che io Ah se è lì Ah se è lì Quindi è lì più intelligente di tutto Naruto Quanto attacca Ok Te amarré Esa sera tu tumba Esa sera tu tumba Esa sera tu tumba Acuérdate que soy Shigamaru y tengo 80 mideiku Segunda ronda Que empiezze Quiero tu cuerpo Quiero tu cuerpo Quiero tu cuerpo Darianamente Vai Listo Vieni Tu hai che usare il triangolo e il cambio di personaggio Perciò che io non mi puoi dare molto Osea, la velocità, tu sabes eso Sabertelo a te importate nel momento che E cambiare il personaggio nel momento che Osea, eso Tu sabes cambiare, vero? Quando tu me stai dando golpes E vea che io desaparei, cambia il personaggio Si vei che non c'è cosa di desaparecer, entiendes? Un esempio che tu me stai dando e che io desaparei il caffo Tu cambia Però tu devi farlo rapido Tu vei Si Coño Si mimo No Ya me maté No, no, ven Ven ahora, nadie me inteligente que yo Pero lo chimal, eh, digo Eh, este muchacho eh Chikamaru si habla pájaro en español No, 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 ma No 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 e fuori un tank, attacchi l'idio no gaste tutto lo di desaparecer va, io ti chiedo che ti mato lo della sostituzione si io ti entendo, però per qualche cosa non lo gasto token per questo anche io non lo so io so che sono come 6-7 dollari perchè si lo pagano io so che cuesta io so che cuesta uno 20 o 10 e io spero di bajare però si lo pagano hola tia qui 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 Questo stas roto, tu sabes que tu tienes los poderes de Hinata y de Naruto Segue subiendo Sì Sì Suppostamente, però tu sabes que un papa porque lo creo no, un papa del que se puso a... El lo creo exacto, no fue que tuvo con una mujer Sabe que Orochimaru se cree un dios entonces no puede estar con nadie Ah, il Saiyajin tra il calocco Che fu, vecchia? Oh Oh I know me I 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